Geutanyoe ulang ceurita sahabat Saidina Umar alaih radhiyallahu an. Droeneuh nyan di masa hana lé Rasulullah, di saboh watée neutawaf. Watée taneuk keureujakan tawaf, sunat takucôb Hajarul Aswad. Lheueh neukucôb Hajarul Aswad lé Saidina Umar, neusurot, neukheun, "Kah batée itam. Hai kabi madarat dan hai kabi manfaat keupada kamoe. Hai kabi manfaat keu lôn dan hai kabi mudarat. Peue cit lôn, lôn kucôb kah kareuna lôn ikot sunnah Rasulullah. Rasulullah lôn kalon geukucôb kah, maka lôn, lôn ikot sunnah Rasulullah." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Pujoe khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, panghulée geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Mari lé tanyoe geutanyoe beutakwa kepada Allah. Dengan beutakwa kepada Allah, bahagia udeb dunia, keumeunangan udeb akhirah, yaitu geubri syurga. Serta geutanyoe beusyukur kepada Allah ateueh segala nikmat Allah nyang cukup le. Deungon geutanyoe beusyukur nikmat nyang ka geujok lé Allah, nikmat nyan geutamah. Tapi bila geutanyoe hana beusyukur keupada nikmat Allah, nikmat nyan geupinah. Menyatakan lé Allah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Nikmat Allah bila tasyukur geutamah, bila taingkar han tabeusyukur geupinah. Kemudian geutanyoe ulang ceurita sahabat Saidina Umar alaih radhiyallahu an. Droeneuh nyan di masa hana lé Rasulullah, di saboh watée neutawaf. Watée taneuk keureujakan tawaf, sunat takucôb Hajarul Aswad. Lheueh neukucôb Hajarul Aswad lé Saidina Umar, neusurot, neukheun, "Kah batée itam. Hai kabi madarat dan hai kabi manfaat keupada kamoe. Hai kabi manfaat keu lôn dan hai kabi mudarat. Peue cit lôn, lôn kucôb kah kareuna lôn ikot sunnah Rasulullah. Rasulullah lôn kalon geukucôb kah, maka lôn, lôn ikot sunnah Rasulullah." Keumudian Saidina Umar neupaleng u likot deuh Saidina Ali. Geularang Saidina Ali Abu Hasan, kareuna Saidina Ali leubeh beuet droe aneuëk neuh, aneuëk neuh teutuha Hasan. Sidroe sahabat nyang ikheun soe nyang hana muphom tanyong bak lôn, Jeuet Saidina Umar le masalah-masalah nyang tanyong bak Saidina Ali. Kiban Abu Hasan nyang ka lôn marit nyak nyoe? Neuseuôt lé Saidina Hasan, lé Saidina Ali, Abu Hasan, batée nyoe na manfaat dan na mudarat. Batée Hajarul Aswad nyoe na manfaat, na mudarat. Karena Allah Taala neuceritakan lam Al-Quran, ya, "وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم." Watée geupeugét Nabiullah Adam sidroe manusia, nek geutanyoe, indatu geutanyoe, daripada ié apui angén tanoh, meusidroe makhluk manusia gohlom na, geupeugét nek Hawa dari rusok nek Adam nyang dudoe. Masa nyan neucerita lé Allah, "وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم." Watée nyan dalam rueng Nabiullah Adam ubena bijéh manusia nyang akan teuleungoe kana lam rueng Nabiullah Adam. Di tanyoe hana tatudub bilangan manusia, Allah Taala neutudub. Neujadikan ubena manusia nyang akan treun lam bumoe dari rueng Nabiullah Adam, zuriah-zuriah Nabiullah Adam, boh ka lheueh lahé atawa gohlom, neupeudeb lagée neupeudeb jinoe. Berakal. Ya. "وأشهدهم على أنفسهم." Lé Allah Taala neupeusaksikan kepada diri geutanyoe nyoe, ubena manusia. Boh lôn, boh teungku, bapak-bapak, ibu-ibu, ubena manusia. Neupeusaksi lé Allah ateueh diri geutanyoe manusia. Peue tanda nyan? "ألست بربكم؟" Hai manusia, geutangka geupeudeb di teungoh nyan masa nyan lagée udeb tinoe berakal. Peue tanda nyan? "ألست بربكم؟" Hai hamba lôn, takheun lôn Po teuh? "قالوا بلى شهدنا." Ubena manusia akui uroe nyan, "Kamoe saksikan Droeneuh, ya Allah, Po kamoe, kamoe hamba Droeneuh." Nyan. Kemudian lheueh neutanyong meunan, nyang makna jih, "Gata, hai manusia, akan lôn kirém keu dalam bumoe singoh, atawa di manusia tujoh boh alam, phon alam zuriat lagée nyoe, keudua alam sulbi, keulhée alam rahim, nyang keupeuet alam bumoe. Watée gata taduek lam bumoe, kiban gata teuhadab lôn? Kamoe akui, ya Allah, Droeneuh Po kamoe, kamoe hamba Droeneuh. Tunduk dan patuh keupada Droeneuh, kiban nyang neuyue kamoe peubuet, kiban nyang neutham kamoe tinggalkan." Nyan. Kemudian, lheueh nyan Allah Taala nyan janji geutanyoe ngon Allah. Kemudian baru Allah neumeujanji ngon geutanyoe, "والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون." Hai hamba lôn, bila gata lagée tameujanji uroe nyoe, watée taduek lam bumoe, lôn bi keu gata syeuruga di alam nyang teurakhier, hana teubiet-teubiet lé, muda seulalu, beunikmat seulalu, hana payah useuha lagée lam bumoe. Dumna luwah syeuruga nyan, Allah Taala neudabit, "وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين." "وسارعوا إلى مغفرة من ربكم." Soe geutanyoe nyang talém berlomba-lomba kepada ibadah kepada Allah, kepada kemenangan. Allah Taala, "Wa jannatin 'arduhas samawati wal ard." Syurga geubri kepada geutanyoe ureuëng beriman, dumna luwah seluas langét dan bumoe tadong rot luwa langét. Ya, nyan muda selalu abadan abadi geupeuleueh. Nyan janji Allah ngon geutanyoe. Bumoe cit ubeut that. Meungon mata uroe 1.300.000 boh bumoe saboh mata uroe baru. Meunyoe tasipat bumoe dari khatulistiwa, 42.000 ka trok bak sot. Utara selatan 40. Bacut kureueng 8 miliar, 8 miliar teuh tameusunoh-sunoh. Janji Allah, soe nyang taat Allah, seudeurhana kon ureuëng tinggi, seuluas langét dan bumoe hak sidroe ureuëng. Allah Taala tiep-tiep geupeugah geutanyoe syurga ka lheueh neukeubah, keucuali hana tueng, makna tueng han tem beriman. Nyan. Meunyoe teukeudi neupeugah lé Allah, seumeunjak Nabiullah Adam ubena manusia, teukeudi na 1 triliun. Na jén sikureueng triliun teuk, kareuna simeunyoe sidroe aneuëk manusia, sikureueng aneuëk jén. Ka 10 triliun. Na nyang jeuet keu bansa syaitan, 90% atau 90 triliun. Teukeudi beriman mandum-mandum, taat mandum-mandum, lôn bi hak sidroe ureuëng seuluas langét dan bumoe tadong rot luwa langét. Nyan baru ie laôt di ujong jaroe. Nyan ban hebat Allah Taala. Allah Akbar. Droen, ya Allah nyang rayeuk hana perbandingan. Jeuet payah takheun siuroe seumalam nan Allah limong go dalam takbiratul ihram. Allahu Akbar. Meunan cit ban tabeuet kudrah Allah Taala. Nyan duek seuluas langét dan bumoe hak sidroe ureuëng, dumna le manusia. Dumna le jén, syaitan hana jeuet syaitan, taat mandum-mandum. Meunyoe lôn bi lagée nyan, lôn peugét lagée nyan, nyan barô ie laôt di ujong jaroe. Na payah ngon Allah Taala, nyan keukuasaan Allah, keuhebatan Allah masih seumpama ie laôt. Nyang geupeugét, meunyoe geupeugét lagée nyan, nyan ureuëng beriman cukôp dit. Le that kafé, teukeudi meuiman mandum-mandum, syaitan hana lé mandum taat, meunyoe neupeugét seudeurhana mantong seuluas langét dan bumoe hak sidroe ureuëng, nyan mantong ie laôt di ujong jaroe neupeugah lé Allah. Ya. Lheueh nyan lom janji lom Allah Taala, "Walladzina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar, hum fiha khalidun." Ya. Ureuëng-ureuëng nyang ureuëng janji ngon uroe nyan taingkar, nyang ka lheueh tameujanji di hadapan Allah taingkar, geudeunda lé Allah, hanjeuet lé keu manusia dan geubi neuraka abadan abadi dalam azab. Ya, meunyoe meunan, nyoe surat peurjanjian nyoe kheun Saidina Ali na lam Hajarul Aswad nyoe. Singoh di Mahsyar, geuputa teuk Hajarul Aswad, lagée tanyoe puta CD jinoe, na suara, na rupa, takalon nyang peue tameujanji Allah jameun geupuwoe ingatan. Jeuet janji nyan bandum tanyoe tuwoe teuk. Keucuali nyang hana tuwoe sidroe Rasulullah, laén geutanyoe hana. Na teuk di alam zuriat, meusu mantong mata ubeut, han ék takeunang. Nyan, jadi meunyoe meunan, nyoe kheueh ujian ureuëng kafé, ureuëng ingkar janji. Seudangkan trok bak Namrud, Fir'aun, sigala ubena manusia, uroe nyan nyoe meunoe meujanji ngon Allah. Tapi watée tabloh lam bumoe, lupa daratan geutanyoe. Sang-sang tapike bumoe nyang na keudeh hana lé, padahai ureuëng maté tiep-tiep uroe dikeue-keue teuh, tapi nyang meunan jipeungeut geutanyoe lé syaitan. Meunyoe meunan, nyan ban antara geutanyoe ngon Allah. Meunyoe meunan, di Mahsyar nyan geupeugét tujoh boh pos. Peurtama, geutanyong bak tanyoe teuntang iman geutanyoe ngon Allah. Ya, tujoh boh pos di neuraka, geupeugét peurtanyaan, geupeuriksa, geusorting nyang ka geusorting lé malaikat jinoe, Kiraman pasangan Katibin, Raqib pasangan Atid, nyan droe neupeugah Allah nas ayat. Peue nyang tapeugét sigala-gala geupeuriksa. Meunan cit rukon iman nyang nam nyan, lewat watée geupeurtanyaan di mahsyar, barô geutanyong bah seumbahyang. Meunyoe hana lewat, hana béreh iman, hana lewat pos nyang keudua abadan abadi di sinan. Tapi bila lewat bah iman, rukon iman nyang nam, geutanyong satu persatu, barô geutanyong bah seumbahyang. Watée seumbahyang nyoe geusorting jinoe lé malaikat nyang peuet, geupeuleumah uroe nyan. Nyan, nyoe pat hana sah seumbahyang kah, kana hana sah uduk. Nyoe pat hana sah seumbahyang, hana sah uduk, hana roh ka niet. Nyoe pat hana sah seumbahyang kah, teupatéh geupeudeungoe bacaan, nyan ka deungoe. Seudangkan, "Alhamdulillahirabbil alamin," nyan, "Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Peue arti? Droeneuh, ya Allah, nyang kamoe seumbah. Bak Droeneuh, ya Allah, kamoe lakée tulông. Teuma meunyoe hana roh tajwid, teungoh cabdu saboh, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Cahya mata uroe nyang kamoe seumbah, bak cahya mata uroe kamoe lakée tulông. Na ka lakée tulông bak Allah. Peue nyang takheun jinoe, nyang geusorting geupeunyata uroe nyan. Jeuet nyoe keu sabab sigala hal teuntang bah seumayang dan laén beutapakat murnoe, beutapeugét jamaah peungajian. Karena kan keu gob amal nyang keudroe teuh singoh. Sehingga seuleusai seumbahyang, barô tanyong zakeuet. Seuleusai zakeuet, barô tanyong puasa Ramadhan. Seuleusai puasa Ramadhan, geusorting satu persatu, geusorting bah haji. Nyan kah ka wajéb rukon haji, pakon han gajak? Nyan geuutot geutanyong. Abéh nyan teuntang birrul walidain, buet bakti keudua ureuëng chik. Abéh nyan antara pimpinan, duna brat pimpinan di sinan uroe nyan, duna pimpinan geutanyoe, jeuet keu presiden, umpama jih 273 juta ureuëng nyoe mandum han peuleueh ngon presiden. Nyan. Pakon han ka seumayang, hana geupeugét peuraturan lé peumeurintah, lé tapuk pimpinan. Ci meunyoe geupeugét, na teuk seumayang, geuyue teuk idong kamoe mutôp. Geupakée masker kamoe tem, nyoe teuk han tem. Nyan, jadi jinoe troh bak ka pakon ka meuzina, hana geupeugét peuraturan lé gubunur saboh propinsi, bupati, wali kota saboh kabupaten, camat meunurot nyan, geuchik saboh gampông. Sikureueng-kureueng geutanyoe pimpinan, pimpinan rumoh tangga nyang paleng Nyang paleng brat uroe nyan ngon aneuëk, "Ya Allah, lôn geukhianat lé ayah lôn, ya Allah. Lôn hana salah. Lam sunnah Nabi droeneuh umu 7 thon geuyue jok beuet. Nyan hana geujok, ya Allah." Hana sapeue yue bak agama lé ayah nyan. Takheun lé nyan, "Na, ya Allah, pajan? Pajan ka yue kèe?" Kuwoe manok ban teugadang jal ka deuh mata uroe nyang na ka kuah seumanok kèe ka jak jok bak sikula, bak PAUD, bak SD, ka jak tueng, ka jak intat. Seumayang na kayue? Hana, ya Allah, jih sulet jih. Meunyoe meunan, ya Allah, kheun aneuëk, neupeuleumah sortingan nyang geusorting lé malaikat. Watée geupeuleumah nyang geusorting lé malaikat, kiban tanyoe peugah? Kiban tanyoe jaweueb? Nyan ka kalon, na kayue kèe. Nyang paleng brat geutanyoe ngon aneuëk singoh. Ka lahé aneuëk hana tabi agama, ka céh aneuëk singoh tukang yeuh teuh singoh. Jikheun lé aneuëk, Ya Allah, lôn bèk neuadeueb lôn, ya Allah. Nyan keuh ayah nyan, ma nyan neusyok-syok lam neuraka. Jikhianat kèe. Nyan. Lheueh nyan teukeudi rhot lam neuraka. Yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi. Nyang laén. Watèe teukeudi rhot lam neuraka bandua, ureueng tamong neuraka geupeuet igoe lagèe igoe singa, lagèe teumaga, meunan ukèe. Hana meuteumé gob droe kab. Nyan keuh disinan uroe nyan geutanyoe aneuk taplueng, ayah taplueng, aneuk jikejar. Watèe meuteumé, lagèe singa jikab ulèe kaméng, nyan keuh meunan geutanyoe jiyeuh lé aneuk teusingoh bila hana tapimpin. Nyan. Jadi, nyoe keuh uroe nyoe tapeurbaiki, bèk gob ilèe tapeurbaiki, droe teuh nyang tanggong jaweueb ngon Allah. Karena geutanyoe taudép nyoe, satu-satunya sigapeue nyang takeureuja na fakta nyang geusyuting lé malaikat. Ya, brat bak tapeudeupat singoh, meunyoe meunan nyoe keuh faedah tapeugöt jamaah pengajian supaya peue nyang hal singoh di uroe kiamat mudah tahadapi ngon tapuet lagèe syariat nyang ka geuatô lé Allah, nyang ka geuba syariat nyan lé Nabi teuh, supaya seulamat geutanyoe watèe tawoe bak Allah. Karena teumpat di uroe kiamat di dua, syurga atau neuraka. Udép nyoe geupeutanggung jaweueb lé Allah. Bak tilôn, ék nyoe mantong. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، وتقبل مني ومنكم إنه هو السميع البصير. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ولذكر الله أكبر.